Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Ooh Ha! Ya, oha menyadi selamat betu baru kitai ba tusun ke 70 Ensera Serinau menyadi terima kasih agai bala kita ke semampai nyukung channel Ensera enggau Jerita Tuai kitai menyadi. Pia mega aku bisi udah upload Ensera Rumping menyadi uchu Bungai Nuing tau deh dinga kita nya menyadi. Manah mega Ensera Rumping uchu Bungai Nuing nya udah di upload aku ari tusun satu ngagai tusun empat. Ya. Nya alai tau dinga mega menyadi. Nya alai kitai menyambung dulu tusun ke 70 Ensera Serinau tu kujung ke agi menyadi. Nya alai tudah lelaki siku ke mengkechit ngagai batu nya tadi ke besai lalu bediri dia menyadi lalu nyakap tudah Jinggau. Enda badu bejaku deh udah siang hari tudah tampak. Kitu medi enti diamat bujang berani sigi diamat kering. Pia ku lelaki nya menyadi bejaku enggau tudah Jinggau. Nya meda laki nya enggai badu-badu ngangau ke iya. Nya tudah Jinggau terlalu mansang mega menyadi. Nyadi ilang tudah Jinggau endang segi semampai dipegai iya rat amat ba jari iya. Pia mega iya meda tubuh orang lelaki nyin sigi kering. Nyadi orang lelaki nya peda iya nadai nyintak ilang menyadi. Sigi agi ditanchang di punggung enggi lelaki nya. Nya meh meda lelaki tadi kena nyintak ilang iya, nya tudah Jinggau lalu bejaku. Enda iya bekeni ku ka ngelaban di di enda ngena senyata tadi empu. Pia ku tudah Jinggau, aku enggai ngelaban baka nya. Ii nadai utai senyata ke enda. Ti sigi kitai amat ka bebungah, pia ko laki nya. Nya alai meda lelaki nya tadi ke bangat tenyu. Majak ngansak iya dalam kechit tudah jinggau menyadi ka mepat tudah lelaki nya. Nya meh lelaki nya lalu nyurut kediri empu nepis ilang tudah jinggau. Dinga tesemetik ilang tudah jinggau menyadi kena jari lelaki nya tang jari enda putus. Apo. Amat kering laki tu pia ku jaku. Keni ku jari laki tu enda putus nepis ilang iya. Huh. Enda puas ati mega tudah Jinggau menyadi agi mengkechit baru tudah Jinggau meda laki nya kesurut mansang baru ngagai laki nya menyadi. Tar pantap ke Jinggau ba tubuh laki nya mega. Dinga nyun semetik mega tubuh laki nya kena pantap tudah Jinggau. Tang menadai puri mega tubuh laki nya. Nah agi pantap engal, agi pantap pajak ka. Meda baka meda gaya pia ku jaku. Nya alai meda ke baka nya. Enda alah pantap iya laki nya kenu ku jerita. Nya tudah Jinggau nyunda memunyi. Nyu ngetu iya menyadi. Nya baru iya nanya. Neh sapa deh unggal, enda lah pantap aku. Pia ku tudah Jinggau nanya. Neh kati ku dina ngelala aku deh, ku laki nya nganu iya. Nadai ku ngelala dih enda kala meda dih. Sapa deh unggal? Pia ku tudah Jinggau ga nentu ka ama amat. Naya perening meh aku, sapa aku ku dalam ati dih. Pia ku laki nya. Lama Jinggau merening laki nya menyadi. Lama agi Jinggau merening laki nya asai ke ngelala tudah Jinggau. Nya meh kenu ku jerita. Sepengudah Jinggau ke merening laki nya lama-lama menyadi nya meh tudah Jinggau telalu nyelit ke ilang disarung ke iya baru ilang menyadi. Ada mansang tudah Jinggau tah lalu merap lelaki nya. Apo di tu napai pia ku tudah Jinggau. Huh. Au aku metu anak. Aku melaja kena ngapai ke dikamat datai ari menua Panggau Libau. Aku sigi ngelala aku sigi nemu tu di anak. Tang aku sengaja sengaja nguji ati di. Lalu penatai aku ari menua Panggau Libau mega. Ketegal ke kangau, ketegal ke dipadah. Tu mega keterubah aku betemu enggau dia anak. Sigi nyudah besai, sigi patut mega maya aku ke begulai enggau dei. Anang irau dum, anang irau igat. Aku udah datai. Nadai tai ke nangi, nadai tai ke tusah ke dei. Dalam dei ngiga pejalai dei ke sekali tu, aku bisi enggau dei. Nya menyadi rat amat berap tudah jinggau ba apai Laja. Tu meh keterubah iya meda apai Laja ba mua mata iya menyadi. Sigi sigat, sigi besai apai iya. Enda nyalah baka keling Panggau Libau mega. Simbang tubuh mua apai Laja. Enda berasai tudah Jinggau menyadi lalu bejaku ba mua apai iya munyi tu. Apai. Nama kebuah aku ba menua mensia apai? Nama kebuah aku kediri napi pengidup ngapi penguji ke baka tu? Nama alai seduai indai ngirum ka aku ngagai menua mensia lalu aku napi pemedis dalam pengidup aku? Nama kebuah aku enda begulai enggau seduai di Panggau Libau baka anak orang bukai? Nama kebuah aku enda baka anak aya Keling? Aku enda ulih ngasaika penyayau seduai indai ngelama tu. Aku semina nemu rita nemu cherita aja. Semadi aku ke nyu beketu alai dih datai ngagai pengidup aku. Nama kebuah apai? Nama kebuah sudah indai ngaga aku beketu? Enti enda ari berita nadai meh aku nemu diri empu anak orang Panggau. Nadai aku nemu diri empu anak seduai. Ga tuai kempang ngaga aku beketu. Nya meh menyadi tudah Laja mega labuh ai mata. Ninga sebana tudah Jinggau kena kala nemu diri empu lalu ngasaika diri empu ada ba dunya mensia napi penguji napi pemedis dalam ngidupka diri. Tang Jinggau menyadi enda ngemedis sida Junau, enda ngemedis sida Uncha enggau Unching. Baru utai ke beketu ke dasai ke tudah Jinggau udah besebana. Engka nya utai ka dajar apai enggau indai iya alai ngirum ngagai dunya mensia. Ngambi ke jingga ulih napi semua utai. Diatu iya bemua, bemata begulai enggau apai iya, Apai Laja. Nya alai Laja lalu nimbal jaku tudah Jinggau meh nya. Igat Jinggau. Penatai di ngagai menua mensia Igat. Ketegal kami duai indai di ngasuh di nemu reti pengidup. Taja penda sebaka enggau bala anak iya di Keling. Tang dalam diri di empu anak bisi pemanah bisi pementas mega dalam ati ti. Taja pen pengering, taja pen pendiau rinda sebaka enggau anak orang nya. Tang, bisi kebuah kami duai indai di nganjung di ngagai dunya mensia ngambi ke di belajar ke pengidup. Laban Serinau mesti dibai pulai ke Panggau Libau. Serinau mesti dibai pulai ke Panggau Libau. Bisi kebuah alai Serinau enda tau enda dibai ke Panggau Libau kin. Pia ku jaku Laja menyadi madah ngagai tudah Jinggau. Nya alai Jinggau tu ada ba menua mensia laban iya endang segi patut ngipa tudah Serinau. Nya alai kenu ku cherita menyadi tudah Laja. Empai nyebut utai ke patut ba mua Jinggau ke diatu. Engka udah tu meh Jinggau ka nemu cherita nama kebuah Serinau nya mesti dibai pulai ke Panggau Libau. Lalu dalam semua cherita dalam semua pekara nama kebuah enggai enda iya dibuai ke dunya mensia. Lalu nama kebuah iya patut betemu enggau Serinau. Nya utai ke enda tau enda temu tudah Jinggau diatu menyadi kebuah iya ke diturun ke ba dunya. Lalu nama kebuah iya Serinau? Nya ga siti. Akai. Macham ne menyadi ba nya meh ensera danji Panggau Libau sigi bekenya menyadi. Utai kena kala disadang kitai. Nyadi ba pengidup sida tu. Huh. Nya alai ila kitai ngenang nya menyadi. Nemu nya Jinggau enggau Serinau tu kala udah dulu ada kini sebedau seduai ngelawa menua mensia. Tang kitai enda nemu sumpah nya menyadi bekeni. Aha. Anang irau, kitai deka nusi ba tusun ensera Serinau tu menyadi enggau Jinggau tu. Nya alai Igat, ke diatu kitai ngiga Serinau. Dini enda endur Serinau. Pia ku tudah Laja menyadi nanya tudah Jinggau. Enda aku enda nemu mapai. Dini tudah Serinau. Nya alai meda ke bekenya menyadi. Dia da tudah Jinggau lalu betanya ba anak mit nya. Igat. Dini endur ibu di Igat? Nama nadai meda ibu di? Pia ke tudah Jinggau menyadi nanya tudah anak mit nya. Nya mah anak mit nya lalu nunjuk ke baruh kin menyadi. Tunjuk ke anak mit nya ngagai parung ke baruh kin ke lebak jauh amat, dalam amat kin baruh kin. Apo apai. Labuh parung kin ke tudah Serinau apai. Labuh iya igat. Pia ke tudah Jinggau ke nanya anak mit nya baru nya baru anak mit nya nagun kepala. Nya. Nya menyadi tada belanda tudah Laja. Nadai jugau. Jugau agi anak Jinggau nya. Arap belanda tudah Laja menyadi nyu baka ke belanda ba utai ke enda enda repa. Niti tebiang nya menyadi apo amat raya Laja. Kering Laja tu. Nya meh tudah Laja ke belanda tadi kenu ku jerita da napat ke tudah Serinau ke baruh kin ke nadai dipeda agi. Tubuh apai iya dipeda. Ke baruh kin ke nyu baka puput kesuh ribut kenu ku jerita. Datai tudah Laja din baruh din nya barui meda menyadi tudah Serinau nyu telempai ba kayu siti. Ada degerak tudah Laja menyadi nya tudah Jinggau ke nitih dudi mega bekenya. Lama tudah Jinggau baru natai kediri empu apai berapa lama udah datai dia. Nya meh tudah Laja kenu ku jerita ada ngerak tudah Serinau meda Serinau ke nyu baka ke nyuka apus. Ketegal tubuh ke terentak ba batang kayu deh menyadi apu kasih amat Serinau. Degusak tudah Laja tudah Serinau enda mega ngeleda. Degusak enda mega ngeleda. Nya meh tudah Jinggau madah agai apai iya. Apai, uji peda dulu ba tubuh iya apai. Bisi sirap pinang nya. Pia ke tudah Jinggau menyadi ngingat ke sirap pinang ke diberi indai. Beri indai lulung nya. Nya baru Laja ngingat ke nya menyadi lalu dambi tudah Laja. De nya lalu dekunyah tudah Laja dulu menyadi. Engka depuchau ke tudah Laja de nya baru nyegul ngagai mulut tudah Serinau. De nya dambi tudah Laja mega ai ada detuang ke ba mulut tudah Serinau kenu ku jerita. Nya baru depeda Serinau lalu engkebut menyadi semudah ke detuang ke Laja ai. Nya alai lalu ditanggung tudah Jinggau, tubuh Serinau lalu diengkah ke iya ba entang utai ke landai agi. Bekeni ku tu apai? Kada Serinau tu dapat angkat. Pia ku tudah Jinggau madah agi Laja. Anai irau igat nemu aku ngereja utai. Lagi ku nanya ibu di Kumang bekeni ku ka ngadu ke Serinau tu iya nemu. Pia ku Laja. Nya meh kenu ku jerita tudah Laja lalu mejam ke mata iya menyadi. Nya meh tubuh tudah Laja tak lalu begetar. Nyu berasai berenyang utai nyedia gasak ke Laja menyadi lebuh tubuh ke begetar. Nya alai nyu berasap tubuh Laja mega kenu ku jerita. Nya alai lama amat tudah Laja menyadi mejam ke mata iya. Engka iya berandau enggau Kumang. Tang Jinggau nadai ninga. Laban Jinggau tu enda baka bala anak Keling Gerasin Ading menyadi. Nya alai sepengudah nya tudah Nama nya tudah Jinggau lalu muka mata diri empu menyadi semudah ke dah bulih berandau enggau tudah Kumang Panggau Libau. Udah nya baru Laja lalu ngambi tanah kuning da jeput tudah Laja menyadi lalu dipuru ke ba belakang tudah nama nya Serinau. Niti tulang belakang tudah Serinau kasai ke patah. Puru ku tudah Laja mega dedinga tudah Laja menyadi lalu macha leka sampi kediri empu nitih ke ajar Kumang Panggau Libau. Ha. Ai da menyadi agi belala kitai tang kitai deka nyambung iya mega pegila kitai nyambung iya menyadi au endang segi dua tusun tiap lemai. Nya alai mupuk dulu aku menyadi. Terima kasih menyadi ngarap ke Serinau ulih gerai. Mupuk aku.